আধিকারিক, IAS officers, TCS officer jara sorkar budget sara rajyon borok bagwi budget khlaikha hinwi borok sao. 27,804 koti takani budget wngkha. Ebong ADC ni budget no joto nukha hai se 698 crores, 700 koti taka phano. Jodi chwng hisab khlaikha hwnkhe, not even 2% of the state budget tei waisa. ADC ni bagwi kuno specific oro budget kwrwi. Norok nukha cut motion ni ses porjayo ang state government no satta proshno swngkha. Ebong o satta proshno o TTADC no rang rinani kok bo ang sakha. Ebong TTADC ni je khali seat tongmaro by election khainani, VC election, village committee election bo khlainani bagwi ang rajyo sorkar no dabi ebong proshno uthok kha. Norok teibo khna kha je chini Tiprasarok reservation policy mutabek roster follow khaiya wngwi onek jaga chakri manthai chwng maya wngwi tongo. Bono bo rajyo sorkar secretary level o scrutiny committee khlaiwi boro boro Tiprasarok bonchito abono nainani bagwi sorkar no, sudu mukhyamantri wngya, sorkar mane doptor ni joto montri, mukhyamantri ebong adhikarik, IAS officers, TCS officer jara sorkar ni borok tongnai rokno ang proshno swngkha je norok a committee gothon khlai Tiprasani manthai rinai da na riya. Promotion o bo ekei bepar. Kwbangma chini borok rok promotion tini rijak ya, multiple purpose worker, MPW. General rok, OBC rok, SC rok promotion manwi paikha. Kintu ST 25 jon multipurpose worker tabuk promotion manya khoi. So omorokno twi taklai alochona wngkha ebong live telecast ni bisingtwi jotono nugwi tongo, JRBT ni twi proshno khaikha, TET ni twi proshno khaikha, SC ST backlog ni twibo proshno khaijak khaikha. Jodi budget no kaham de wngkha na hamya de wngkha no swngkha hwnkhe, Tiprasani bagwi mo budget nothing. Oro chini kuno manthai kwrwi, karon oro ekta Tiprasa elaka o twi rinani ba lama rinani ba school kwtal rinani kuno kok kwrwi hai se. Tabuk Tiprasa rok se ma uansuknai je sannai bodol bai de tongnai na thokoknai bodol bai tongnai. Abar onek borok proshno khai mano je thokoknai bodol bai sannai bodol ek de wngman. Na onek somoy thokoknai rokno jodi kaham khe romna hwnkhe sannai bodol rok kintu borokno kobja khaina nangbai. Kobjani ekmatro upai wngkha agreement. Sikok bai bo jodi agreement khailike nini nokni manwi khokya khe toni mano. Omo haino jara chwngno tini riyang tongnai hinwi chwng uansugo. Borok bai chwng jodi agreement khlai mankha de hwnkhe chini manthaino chwng twi mano. Kintu sannai se kwrwi hwnkhe sabo tubui phainai. Sannai tini Tipra Motha sanwi tongo, ebong Tipra Mothani thansano nugwino rwnairokbo kintu rwnan bagwi baidhyo wngo. Ang oro kebono kaham hwnna thangya, ba kebono otirikto hamya hwnna thangya hai se. Rajniti emon manwi je oro kebo keboni sotru, ek somoy Congress bai CPM ramda twi rifriklai tanlaio, nok soklaio. Tini CPM bai Congress Tripura o kwthalai, bangra yak boklai, himlaio, chalaio, kok salaio. Even election o kaisa tei kaisa no somorthon khaio. So it is a matter of time. Ani demand sabo riman, je dabi rinai bai Tipra Motha sob somoi tongnai, abo to ani kok ya. Omo Tipra Motha swnamnai Maharaj ni kok se. So लिख करके देना पड़ेगा, जो लिख करके देगा हम उनके साथ रहेगा। तो जो लिख करके दिया उनके साथ रहेंगे। Oro kuno onnai ni kuno kok kwrwi. Ar Tiprasarok oitihasik chukti khaimani pore tini Bidhan Sabha bising norok khna khna Tripura ni Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha bini kaisa statement o poriskar bhabe Tripura Bidhan Sabha bwchai saka je Desh ni Griho Montri Amit Shah ji ni upostitite Tipra Motha, Bharat Sorkar ebong Tripura Sorkar ni moddhe tripakhik chukti wngkha. O chukti o chini Tiprasa rokni political rights, economic development ni historical past, je chini history no, language, chini identity, somosto kichu no twi ekta chukti wngkha. Tabuk nainani kok wngkha omo, je mo chukti sign wngkha, kintu chukti no samungo ma tlangnai tabuk, chukti no samung ma tangrinai. Kaisa gari swnamjak kha, gari no ma chaloknai tabuk. Oro working group wngnai, working group o kendriyo sorkar borok tongnai, rajyo sorkar borok tongnai, Tipra Motha bo tongnai. Working group will decide Tiprasa ni tamo hamkrai wngnai. So it is too early. Oro Maharaj bai chwng tini phungo bo kok ma salaikha. Chini ekta step chwng agukha je Bharat Sorkar ebong Tripura Sorkar no chwng gosiri mankha. Jao norokni political rights, land rights, language, identity ni bagwi chwng samung tangnani boddo porikor. We are willing to work with you. Mo willingness o tabuk phai chini pondit bekti rok, jara sahittik, gobeshok, itihas ni thwngkwrwng rok, jara swina kwrwng rok, wansukna kwrwng rok, brain bangmani bagwi lenjo hai bir tongnai jara borok rok. Karon Tripura hao to kwbang borok proshno khai je tang hai wngya tang hai, aborok lenjo hai biri tongo. Ang asole amtwi borok no jora jora kibo kirio, somman rwo ang. Tiprasa o obhab kwrwi bokhorok gwnang borok rokni. Chwng rok khe moderate brain ni borok. Chwng buini ma khwnao jora jora ma mwnwio. A borok rok, borok ma phainai da working group wngphuru, working group no Tiprasa bahai khe thangnai. Bukhuk bai seminar ni bisingtwi, swimani bisingtwi, kebono joma riya pha Maharaj ni thani borok joma ri thung lai se. Borok tam nai. So, ahai khlai se chwng chini naimwthangma tubunai. Ek somoy jokhon British rok Bharat yakar thangnani phurubo, ahai khlaino chukti wnglaikha Indian National Congress bai. So, chukti ekdin bai bastobayon wngliya. Lord Mountbatten oro tongrwk khai se. Lord Mountbatten thwimani to angbo cherai phuru radio khwna khai. So it takes time, everything takes time. Ebong ang tini norokni mo camera ni bisingtwi chini jotto Tiprasa takhuk tei bukhuk song, jotto juda juda bodol khlai tongnai thwngkwrwng rokno, jara wansukna kwrwng rokno, political debate kwrwng rok, boktobyo kwrwng rok, ba borokni dukhono jara koktangni bisingtwi sai mannai rok, jotto kwrwng kwrwng borok rok tabuk bokhorok thumsa khlai chwng wansuk laina jora se. Omono tangwi hai wngya, tangwi hai wngya, luka twilai kok salai kuno lab kwrwi. Angla ani bektigoto babe agreement wngmani tabuk sak jora twi omo chaya kuno step ya. To working group khlai jodi chaya kam khlai khe, yes, you have the scope to criticize. Sir, je agreement ni jeta accord nungmani. Nini o proshno khub kaham je 6 mas chwngbo time rwnai je working group wngthung ebong chini bobo bobo power mannai land o bobo bo, are nwng amo wansuk tongphuru nwng andolon khai tongnai, buini nok hor ri tongnai, are yango land rights tamo wngnai abo thik khai rinai, abo khe boron kok. Tipra Motha 6 mas bukhuk khajaknani borong kok mote wansuknani ebong more drafting ni bagwi sa. Ha? Ar Bharatborsho swadhinota wngnani buphuru simi wng 47, 49 ni simi Bharatborsho bai tongo. Thangnai 74 bochoro yakung yak khiklaiwi berai tonjaknani abo wansukliya. Boroncho 74 bochoro yakung yak khai tonjaknani dwkhwi rasui rijak tabuk hai, tabuk draft khai mannai chwng hai. Sir, nwng saka working committee khajaknai hinwi, o working committee o sab sab rok tongnai? Amswk ang sai mano je Bharat Sarkar borok tongnai, Tripura Sarkar borok tongnai, Tipra Motha party ni borok bo tongnai. Tobe Tipra Motha manwi sudu chwng politics khaini ya. Somaj ni hoda okra rok bo sob somoi ni aro involve tongo. Ebong all stakeholders, aro chhatro tongnai, jubok tongnai, kwbangma borokno nukjaknai Tipra Mothani bisingtwi no dophani juda juda non government organization, NGO rok bo nukjaknai, nugwi alochona khlainai chwng. Abo Maharaj bai jogajog ma tongnai jotono, karon he is the main person, tamo tamo khlai tong. Ang Animesh Debbarma sama borok kok ge, what Maharaja says, bini logi chwng ma tongnai, ebong bono netritto ni jeba bo sujug ri tongmani tong. Maharaj no a sujug ma rwnai. Wngya khe to jodi chwng bada rikhai bo khaimya wng thangkhe bobo to hwnnai. Nwng Ram bada risa ang khlai maliya, Jodu bada risa ang khlai maliya. So, ang Animesh Debbarma ang le Maharaj no ekdom pura blank kaisa A4 size ni paper ang yaphar khe nwng je muchungmani nwng khai di, tobe Tiprasa ni hamkrai ma wngnai. Tiprasa ni hamkrai ma wngnai. Maharaj no ang, Maharaj, I have already told you that you take all leadership. You tell to give me somersaulting, you ask me to stand in the hot sun, everything I will do. But your leadership to bring hamkrai for Tiprasa. Abo ang bono sao. Sir, after agreement ni yagulo kwbangma kok kaisa kok Thangnai World Cup o sabo World Cup jidi kha cricket? Sabo jidi? Australia. Australia. Agami World Cup Australia jidi dino abo kep sisi. Siya. So, a jora je accord sign kene accord ni leader tong sob somoi. Kanchan Prabha Devi Maharani jokhon sign khlai phuru, she was the leader. Ar TNV chukti khai phuru Bijoy Rangkhol was the leader. Tabuk je chukti wngmani oron leader wngkha His Highness Maharaja Pradyut Bikram Manikya Debbarma. So bini leadership no chwng chance ma. Bo just chukti sign khlai drop siko. Tabuk no criticize khlai bono khusu receive kai mo accord chini criticism ni bagwi no kintu failure wngna chance tongo. So ang le ang khub mane ano hamya ta uansuk di. Ang kha ang Maharaj no eta white paper rikha. Nwng oro je muchungma sidi kintu Tiprasani hamari ma sokpai. Sir, Bono chwng jora ma rwnai. Tiprasa rok haino hai norok thok rok jakha sir. Nwng bo paithak sina jora ma rwkha. Ang siya bo bono thogo hwn. Deshni Swarashtra Montri ang bwskang achukjak. IB ni director achukjak. Tripura ni Mukhyamantri achukjak. Duijon Tipra montri bo achukjak. Mwchang Bikash Debbarma bai mwchang Shukla Charan Noatia. Tei Chief Secretary achukjak. Bharatborshoni Home Department ni Home Secretary achukjak. Aro chini ADC ni CEM, Sir BK Rangkhol, ADC ni Chairman Jagadish Debbarma, agi Tiger Force ni birat leader tabuk chini MLA, borom gwnang mwchang Ranjit Debbarma, bobo aro tongo. Aswk palo je ekta chukti wngmani, abo jodi thokok rohorjago hwnkhe, jara nogo achugwi camera nung nungwi jara bibriti rinai, bo khe bobo abo ang bujiliya. Abo aswk level thang jodi sai nwnglai abono thokokjago hwnkhe borok tam nai ba. Jeki tal rogo de thanglaiwi, rocket rok bai thanglai aro da achugwi talni photo twi phaikha abo to ang saliya. Borok no bibechona khaituk tobe criticize khai kono labh kwrwi. Kebo jodi ain kwrwng hwnkhe phaidi ain phunuk phaidi. Kebo jodi Kokborok kwrwng hwnkhe phaidi chwngno phwrwng phaidi. Kebo jodi French, Japanese rwngo, kebo professor, doctorate degree, phaidi, please come brother, phai help khai phaidi. Oro chwng chaya chukya borok rok wng sosok chwngno khlailai ma tong hai. Norok hai borok kaham kaham kwrwng kwrwng rok phai chwngno upodesh rwkhai mo chukti obossoi success wngnai. Sir, Speaker ek somoi sakha bo, calling attention bai reference period o montri rok puila jotto member no uttor rigrani, likhito uttor. Likhito uttor pori pai jodi kuno sondeho ebong point of clarification teibo clear wngna muchungo, proshno swngna muchung khai, je calling attention eba reference period ni reference tubunai, o borom gwnang MLA bo montri no proshno khaima. Speaker hwnkha, "Okay, Puila nok pori nahargradi. Ar jodi proshno kwrwi khe ta swngdi, proshno tongkhe swngdi. Jehetu a chance riliya manoniyo MLA rok joto pokhoni no jolijak kha, abono twi walk out khaikha. Sir, MLA Sudip Rai Barman jeta Tipra Motha, Tripura hasteni government bai jeta tripakhik chukti wngmani abono teibo question tisawi achomsa ubrum jabrum chai mane chirik mokro wngwi thangkha sir, tamni bagwi bo omo hai wngkhana? Nai de, ekta jinis to, Nokni bwkhak bai se pakotwi yak pakjak. Na, chukti no hoitoba aro teibo da kali phwnangwi chukti ni okhor swkmanani da uddesyo ang siya. Karon bo to sadharon ekjon MLA se, bo montri bo ya. Echara bo to emon bodol ni MLA tabuk, thangnai election o CPM ni somorthon bai, CPM kwrwi khe bobo kintu ex MLA wngthana kok. Ang ja bujimani. Borok khoroktham se joto. Even borok birodhi dol phan wng maya, karon 10 jon MLA nang birodhi dol nang. Bo ki Tiprasa no hamjagwi da a kok saka, na Tiprasa rok no kaham wngthung ni chukti wngmani, a chukti no kebengnani bagwi de wngkha ang abo siya. Norok jara proshno swngnai rok abono puila bujigra de. Bo bwsai saka, chirigwi saka, si rwtwng rwtwng khe saka hwnwi no bini abo kok nango hai hai. Tobe ang le ma hwno, bini tamo proshno ang asole siya, bo hotor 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 khe tam saka hai. Bini a kok no ang aswk ang ai bwkhak thangna muchungya. Chuktini byaparo manoniyo mukhyamantri ja saka, abono se kotor khe chwng khwnanani kok hai. Sir, chukti wngmani yagulo question bo achugwi tongo, phainai salo Tipra Motha sorkaro phainai, montritwo mannai, omo hai rok swngmung thwi tongo lukurok, lukurok swngmung sir ani bo. Tipra Motha montritwo pha phaino pha phaiya, proshno ano ta swngdi. Abo chini Maharaj je party ni bo malik no hai se, bo prai no bo sao je, "मैंने ये पार्टी बनाया, मैंने बहुत मेहनत किया।" Bo jodi 10 kg ojon horkha, hoito ba chwng 100 gram rok horkha aswk se. So, party ni malik no bad rwui ang 100 gram hornai ang a jawab rimaya. So, Maharaj jokhon phaikhe norok bono swngdi, eba telephone bai bono swngdi. Maharaj will be happily replying to your question. Maharaj will decide whether will join the government or not. Maharaj very intelligent, dynamic leader. Tiprasani hamkrai jodi government o thangwi Tiprasani hamkrai wngkhe, I am 100% sure our intelligent and dynamic leader Maharaj ji will definitely take decision to join the government. Ar jodi government o habwi Tiprasa rok komornai hinkhe, Maharaj will not join the government. It is up to the Maharaja. So, I am just waiting for Maharaja's reply. Sir, paithak swngmung, tripakhik jeta chukti wngmani, nwng byaktigoto bhabe amo satisfied da? Dologoto bhabe obossoi, byaktigoto bhabe ang tam na, byaktigoto bhabe ang sabo bai. Byakti bhabe ang sadharon ekjon Tiprasa, o bui sama hai, deso khi subungnan bagwi achaikha. 14 lokho borokni bikhi o ang bo kaisa bikhi aswk se. So, dolni satisfaction se kotor, karon rajnoitik dol. Ang byakti tam bai. So, byaktigoto bhabe ang bo happy. Happy wngwi ang bo soi rwkha. A historical day o sak sakno manjagwi mani bomo hai ma tongkha sir? Mukti kwlaikha prothom je ang hai khoroksa borok aro chukti o sign ma rwkha. Bar bar ani mukti kwlai khaithe. So, amtwi hai ekta laibuma o, laibumani salo ang signature ma rwkha 22 bosorni politics o. Kwbangma borok tongo jara 40 bochor, 45 bochor khlaikha, borok bo kintu a laibuma o ni salo aro soi ma rwliya. So ang Maharaj no belai belai hambai ma yapharo. Maharaj ano biswas khaikha, trust khlaikha. And without his knowledge, nischoi ang aro ekjon signatory no hwnla bini. Ang bo kaisa signatory wngla khamu. So the credit goes to Maharaja and crores of thanks from bottom of my heart to Maharaja. Ang aro khoroksa signatory wngla. Sir, last question omo tongnai. Taklai 2024 ni jeta budget adhibeshon wngmani, oboni jeta report rijak kha ba je budget swnamjak kha, abono twi nwng as a LOP satisfied da sir? Paithak question omo tongnai. Leader of opposition wngwi ang Tiprasa wngwi kokhunui happy ya. Ang naina muchungo Tiprasa rok mane tamni 5000, 10,000 koti taka mankha. Chwng kuno somoi amtwi rang manya khoi. Aboni bagwino agreement, chwng thansa tongwi, pal tongwi samung ma tangnai. Karon rang tubuna bo chwng thansa ma tongnai. Tabuk Tiprasano jodi media nung nungwi mo chaya kho, o agi ye azadi jhutha hai hinwi salaima hai. Aborok to thwi thang abla twi sawi hai se. Tobe kichu borok tongnai je jeswk kaham phano, jeswk bwrwi naithok phunuk phano, hinnai mo bwrwini sobai koksa tongo khunju gana o. Abo gonotontro o aswk satisfy khlai maya. Madhuri Dixit hai bwrwino se mo bwrwi naithok ya hinmano. Rajani mo chuktino 100 jon bising 100 jon Tiprasa rok hamjaknai abo chwng ase. Gonotontro o 51 jon, 60 jon, 100 jon bising hamjakhe abono success ai. Abono success. Sir, paithak lukurok tamo kok kwcharnai, obo last. Thansa tongdi, Maharaj ni leadership no puitu chadi, ebong Maharaj ni bagwi prarthona khaidi je birat bo je daitto agreement sign khaikha bini bangra sakao je aswk samung bangkha je. O samungno Maharaj kaham khlai dophani bagwi khlai manthung, jotono prarthona khaidi. Belai kheno hambai sir, nini nangkukmani jora rwmani.